Sopo Aba Hurairah huma ing karuni Sa'id ibn al-Musayyib wa Atha bin Yazid. Akhbaro wis paring kabar sopo Aba Hurairah paring kabar huma ing karuni Sa'id ibn al-Musayyib lan Atha bin Yazid. Isine kabar anan nasa sak temeni para manungsa iku kalu padha matur sapa si para manungsa sapa si Anas. Ya Rasulullah, duh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal nara rabbana yaumal qiyamah, hal nara napa to ketingal kita rabbana ing pangeran kita yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat. Hal naro nopo to ketinggal kita robana ing pangeran kita yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat. Qala moko jawab sapa Gusti Kanjeng Nabi, hal tumaruna ana to mamang sapa sira kabeh, aitashkuna syakka napa niku, hal tumaruna apa to mamang sapa sira kabeh fil qamari mamang ing dalem rembulan Lailatul Badri ing dalem bengi purnama, fil qamari ing dalem rembulan Lailatul Badri ing dalem bengine bulan purnama, laisa hale ora ana iku dunahu ana arai napa niku al qamar apa sing ora ana sahabun mendung. Qalu mongko padha matur sapa para sahabat, la ya Rasulullah, boten ya Rasulullah. Fahal tumaruna apa to mamang sapa sira kabeh, tumaruna manane tusyakuna, apa to padha mamang sapa sira kabeh fi syamsing dalem srengenge laisa kang ora ana iku dunaha napa niku ana ing arahe asyamsu apa sahabun mego mendung. Qalu mongko padha matur sapa para sahabat, la boten ya Rasulullah. Qala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innakum mongko sak temene sira kabeh iku tarawna bakal ketinggal sapa sira kabeh hu ing Rabbana. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh iku tarawna bakal ningali sapa sira kabeh hu ing Rabbana kadzalika hale kaya mengkono-mengkono la tumaruna besok dina kiamat. Para sahabat niku matur nang Rasulullah duduk krana mamang, duduk krana ndak percaya, tetapi mereka pertanyaan semacam ini untuk memperjelas bahwa dilihat dari segi pertanyaan neka ampun etemo bobot otabe tak berbobot pertanyaan neka. Jadi bener karena tak percaya sahabat neka duduk krono tak percaya, tapi semakin kuat imani semakin tenang hati ini duduk krono tak percaya. Ya Rasulullah, napa besok di akhirat dina kiamat niku saged ketinggal teng ngedati Gusti Allah? Mboten langsung dijawab ya Kanjeng Nabi, oh iya ndak. Apa kon kira-kira nek ketok malam Lailatul Badri, malam 14, malam 15 sing bulan niku mencorong, apa kira-kira mamang kon ragu nang ngene padangi rembulan sing malam Lailatul Badri? Sing ndak ono mendung sama sekali. Nggih mboten ya Rasulullah. Bagaimana mungkin saya akan meragukan sinar daripada rembulan yang tidak ada mendung sama sekali? Ya bener bulan dah saya tak padeng, keng mun tak ngetelak ke bulan, keng lah merebat tas saya bermasalah. Kiatanya boleh Rasulullah. Fal tumaruna fi syamsi laisa dunaha sahab. Apakah kamu meragukan tentang sinar matahari yang tidak ada, yang tidak tertutupi oleh mendung? Ya, bagaimana mungkin kami akan meragukan sinar matahari ya Rasulullah di siang hari yang tidak ada mendung? Maka
Begitulah kelak kamu di akhirat, di hari kiamat kamu akan menyaksikan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kamu sekalian menyaksikan sekarang bagaimana keindahan bulan purnama dan bagaimana sinar daripada matahari. Artinya ada lengaling sama sekali pagi ning dina kiamat orang ini bisa ketinggal dekat zat Allah Subhanahu wa taala. Ya tergantung amal lah. Beda setiap saat kepangki bi Gusti Allah. Beda setiap hari, bener setiap saat, lebih toron boleh setiap hari, beda setiap Jumat, setiap minggu, beda setiap ala darajatihim walikullin darajatun mimma amilu, tergantung dari amal lah. Nah, aneka deki berkaitan kelaban sujud, karena neka bab fadilatis sujud atau fadailus sujud, fadlus sujud, neka keterangan deki menjelaskan tentang keutamaan daripada sujud. Fayaqulu maqadawu sapa Kanjeng Nabi, man kana ya'budu syai'an falyattabi'. Man utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man ana iku ya'budu nyembah sapa si man syai'an ing siwiji-wiji, yakni saliyane Gusti Allah. Falyattabi' mongko anuta sapa si man. Sapane wong nyembah nang saliyane Gusti Allah nang opo ae sing disembah ya melu besok. Faminhum mongko iku setengah saking annas man utawi wong yattabi'u kang anut sapa si man asyamsa ing srengenge. Krana biyen ndek donya awake niku nyembah nang ngene srengenge ya melok srengenge krana sing disembah niku srengenge. Wa minhum lan iku setengah saking nas manungsa man utawi wong yattabi'u kang anut sapa man al-qamar ing rembulan. Ana sing nyembah rembulan apa syai'an sembarang apa ae wis. Wa minhum lan iku setengah saking annas man utawi wong yattabi'u kang anut sapa si man at-tawaghita ing pira-pira berhala, ani asyayatin tegese setan. Au kullu ma ubida min dunillah, sesuatu yang disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bodoh sing nyembah kaju, bodoh sing nyembah matahari, bodoh sing nyembah rembulan, bodoh sing nyembah kakanan, bodoh sing nyembah apa ya torok bunte sesembahna ku nang akhirat. Atau bunte sesembahna. Bintep. Abang. Tergantung dari amal lah, tergantung dari siapa saya sembah lah. Umat Kanjeng Nabi ini kurang rapat. Umat Kanjeng Nabi ini tak nyembah kaju aman, tak nyembah areh aman, tak nyembah apoy aman, tapi nyembah pese. Tak Jumatan, tak bejeng, tak pasah, likulli ummatin ijlun wa ijlu ummati ad-dananir wa darahim. Setiap umat nika beda sesembahan. Nah sesembahan tentang umat ria apa? Ad-dananir wa darahim, dinar bi dirham, atau penyembah jabatan, penyembah kekuasaan. Jadi nyembah selain Gusti Allah, menghalalkan segala cara. Kini kita termasuk yattabi'ut tawaghit, yakni asyayatin, nyembah dekat setan. Ya. Atau kullu ma ubida min dunillah, sesuatu yang disembah selain Allah. Jadi nyembah sesembahan umat nikah dinar dirham. Seperti sesembahan reng bine. Ya atau roh bintai reng bine waku. Man kana ya'budu syai'an falyattabi'. Barang siapa yang menyembah sesuatu maka ikuti sesuatu tersebut. Sesembahna sorotoro, bodos nyembah areh, bodos nyembah bulan, bodos nyembah matahari, bodos nyembah apa ya. Bodos nyembah berhala-berhala. Masya Allah. Saking dari bingung orang nikah nyari pangeran, makan bodoh film pencari Tuhan doa.
bingung. Lah kuli sampean kan baru kana guru nih kan. Baru kana reng tua, baru kana guru. Procot langsung iman ke Gusti Allah. Tepak pangeran. Adapun mun setan di guru. Dalam Al-Qur'an. Beda dengan Al-Qur'an itu. La ilaha illallah. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Falamma janna alaihi lailu, ketika malam menjelang datang, ra'a kaukaban ay najman, melihat daripada rembulan. Qala hadza rabbi, pola hari ya tang pangeran. Ngetelak bintang se gemerlapan nih kak, ngetelak bintang-bintang se bertaburan ning atas cakrawala ning atas langit, heran. Hadza rabbi, wahai pangeran dia. Mak seneng. Ya. Falamma afala, ketika mulai redup, bintang-bintang se gemerlapan nih sinar mulai redup, mulai tada sinar. Falamma afala, qala la uhibbul, mosok pangeran redup, mosok pangeran mun aben tade, mun malam bede. Hah? Pencari Tuhan nih kah? Tapi alhamdulillah aku leban manjenengan ebri tining Allah Subhanahu wa taala teti orang se ebri hidayah tining Allah Subhanahu wa taala. Ya, ebri hidayah tining Allah Subhanahu wa taala. Ini kan baru karena guru kapi, mangka dia buang napa nyamana, cek buang jasa-jasa di ring sepo nih kan. Baik. La ilaha illallah. Oleh karena itu banyak syukur alhamdulillah lahir pangeran tak kelero. Sampai orang-orang jahiliyah lambak ni kakanan sembah. Polan mun ada kakanan mate. Are sembah, mun ada are mate. Apoy sembah, polan apoy termasuk sumber kehidupan. Mun ada apoy masak dari apa? Mate mun ada apoy. Akhir apoy sembah. Sampai maaf, kemalo na ring bine aja sembah. Mun ada dia keluar di mah. Mereka ni kocak zaman jahiliyah bodoh. Tapi kudu sampean alhamdulillah. Lahir langsung iyadeni kok bireng tua. Kopeng sekanan iyadenin, kopeng sekacer rekamaten. Alhamdulillah. Babanya syukur nih kapon tepak kulit sampean karek aja gewis. Karek aja ge. Cek sampai iman Islam nih kalau lopot. Cek sampai iman Islam nih ka ancor rosak aja. Karek mempertahanaki ponan. Tepak ponan kulit sampean nih ka. Falamma ra'al qamara bazighan qala hadza rabbi, ketika melihat rembulan bazighan ay tali'an, rembulan nika muncul neng malam Lailatul Badri, malam purnama. Hadza rabbi, wahai tang pangeran paling ria. Ngetelak bulan keluar nika mencorong terak nika kocak pangeran. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhallin. Tu Gusti mon tak oleh hidayah dari panjenengan kula Gusti. Kalau seandainya Tuhan tidak memberikan hidayah kepada aku, la akunanna minal qaumid dhallin. Nika sampeute Nabi Ibrahim nika. Tuh,
mun abe tak oleh hidayah dari Gusti Allah tolos engkau dadi orang yang tersesat. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi, yakni napa hadzal munir at-tali', lakun ngetengal matahari pola hari ya pangeran wayak cek teraan bi bulan are ke teraan bereng bulan. Hadza akbar minan najmi wa minal qamari, are lebih terak dari bulan, lebih terak daripada bintang. Wa minal qamari waqtar idaatan, wa lebih terak, lebih mencorong dia. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun. Ketika ghabat, afalat ghabat, ketika ampun tade matahari ini pun compet bereneng pocak bere, Nabi Ibrahim ada wahai kaumku, wahai tang kaum, inni bari'un mimma tusyrikun, sengkok lepas diri daripada sesembah nabeun kapi. Berarti pangeran tak tepak, salah alamat nyembah, tak nyembah ke Allah Subhanahu. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Padahal mau tadi guru nyembah apa kudu sampean? Sujud mulai kene belajar sujud, belajar apa jeung kare pertahanan kita tepak ponan pangeran nika ponan. Ya. Berarti orang re bakal torok dak apa sik sempe ku. Mayyat tabi'i syamsa wa minhum mayyat tabi'ul qamar wa minhum mayyat tabi'ut tawaghit. Berarti torok buntek dak berhala-berhala ki sesembahna. Wa tabqalan tetap sapa hadhil ummatu ikila umat, yakni umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fiha iku tetap ing dalam hadhil ummah munafiquna utawi pira-pira wong munafik. Paminhum mongko setengah saking fiha iku tetap ing dalam watab qolan tetap lan keri sapa hadhil ummatu ikila umat, yakni umat Kanjeng Nabi sing tetap iman Islami. Fiha iku tetap ing dalam hadhil ummah munafiquna utawi wong munafik. Munafiquha utawi pira-pira munafiki hadhil ummah. Umat Kanjeng Nabi tenang, lain pun berusaha torok bunte dok berhala dok togut ya tawagit, bedes torok bunte dok rembulan matahari tergantung sesembahan. Lah umat Kanjeng Nabi yang tepak pangeran. King bedoreng orang munafik kan. Jadi umat Kanjeng Nabi lek sebut e kanto. Bedoreng munafik. Zaman Kanjeng Nabi orang munafik re banyak lah. Wa tabqa hadhil ummah umat Kanjeng Nabi ini tetap tak gulian fiha munafiquha. Keng sayang di antara mereka ada orang-orang munafik ka. Fayatihim mongko padha nekani ing munafiquna hadhil ummah, yakni ing munafiquha sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla kang maha luhur sapa Gusti Allah. Allah Ta'ala menampakkan zat-Nya kepada mereka karena mereka nyembah selain Gusti Allah. Orang munafik nih, orang-orang munafik umat nih nyembah ke Gusti Allah cuma munafik. Allah Ta'ala menampakkan adzat-Ka yadharu lahum, menampakkan kepada mereka tetapi tidak dengan semestinya penampakannya adzat Gusti Allah aroba lain ala ghairi suratihi. Nah, orang-orang munafik nih kayak Allah Subhanahu wa taala menghampiri umat yang mempunyai sifat munafik, kemudian Allah menampakkan adzat-Nya tidak sesuai dengan semestinya. Pak roba lain bi Gusti Allah, adzat Gusti Allah nika. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah, ana utawi ingsun iku rabbukum pangeran sira kabeh. Akhirnya fayaquluna mongko padha ngucap sapa si munafiqu hadza utawi ikilah makana iku imkanuna pira-pira panggonan kita hatta yatina singgo teko na ing kita sapa robuna pangeran kita.
Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah, ana utawi ingsun iku rabbukum pangeran sira kabeh. Fayaqulun mongko padha ngucap sapa si fayaqulun padha ngucap sapa si munafiquha, hadza utawi ikilah napa niku makan yakni bene makan ngakan sesuatu sebeda nih kasih terjadi nih iku makanuna piro-piro panggonan ingsun hatta yaktina singgo teko na ing kita sapa robuna pangeran kita fa idza jaa mongko ari kalane napa niku rawuh teko sapa robuna pangeran kita arafnahu mongko weruh sapa kita hu ing robuna fayatihim mongko nekani ing munafiquha sapa Allah Gusti Allah. Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah, ana utawi ingsun iku rabbukum pangeran sira kabeh. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa si munafiquha, anta utawi panjenengan iku rabbuna pangeran kita. Fayad'u mongko ndonga utawa fayad'u mongko undang-undang fayad'u mongko undang-undang fayad'u mongko undang-undang sapa napa niku sapa rabbuna hum ing munafiquha fayudrabu mongko den pasang apa as-siratu jembatan fayudrabu mongko den pasang apa as-siratu jembatan siratal mustaqim nika baina dhahranai jahannam ing dalem antarane napa niku ndukuri neraka jahannam. Tengah maksudnya baina dhahranai yakni ndukuri maksudnya tengah-tengahin neraka jahannam. Ya lek iso ngliwati jembatan niki ya resikone langsung jahannam wong pancen ana di tengah jahannam. Fa aku mongko ana sapa ingsun iku awaluman yajuzu minar rusul yaiku awalaman fa aku mongko ana sapa ingsun ana iku awalaman dadi kawitane wong yajuzu kang liwat sapa man minar rusuli saking pira-pira utusan bi ummatihi kelawan umati man pun bareng wis wong-wong munafik niku ditekani dening Gusti Allah, Allah Ta'ala ngendikan nanggeni wong-wong sing munafik, ana rabbukum aku pangeranmu, tapi boten rupa dzate Gusti Allah dirupakno wong liya. Napa polahe wong munafik? Lah wong munafik niki boten berhak ningali nanggeni Gusti Allah. Wong munafik tandi hak untuk ketinggal dari Gusti Allah karena munafik. Umat Kanjeng Nabi saya munafik, aku ning akhirat tak berhak ketinggal dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cuma karena dadi umat Kanjeng Nabi Allah taala tetap entar, yentaren orang munafik nika. Mun umat-umat sing bagus ya ketinggal dari Gusti Allah pagi ning dina kiamat. Cuma fiha munafiquha, beda orang si munafik. Lah orang munafik dia tandi hak untuk ketinggal dekat Allah Subhanahu wa taala. Lianna minhum munafiqin, karena mereka bagian daripada orang munafik la yastahiqquna ru'yah. Mereka tidak mempunyai hak untuk dapat memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi buang sifat munafik dia. Saya sampai andi ateh kene munafik. Munafik dia amun omong tak pada bereng kenyataan dari munafik. Mun omong tak pada bereng kenyataan hari munafik. Parah sekejap akhir ya. Banyak orang munafik. Engkau nomor situng, ketemu orang nomor 2, engkau nomor 2, ketemu nomor 2, engkau nomor situng. Ketemu orang 01, norok 01, ketemu 02, 02. Are repot mau sore munafik, re bunglon re. Ketemu koneng jadi koneng, nengke neng biru jadi biru. Ring le bunglon. Setengah biru, setengah koneng. Jadi Islam ya bunglon kia, setengah kafir, setengah Islam. Umat Kanjeng Nabi dia setengah umat Kanjeng Nabi, setengah dadi anak buah Fir'aun, togut, ya, dadi kebulan rembulan, ya. Karena orang munafik ini tandi hak untuk bisa ketinggal dekat Allah Subhanahu wa taala. Lah pon, bareng pon lah. Engkau pangeran abaan. Akhirnya minta dekat Allah Subhanahu wa taala
ya pasang jembatan Siratal Mustaqim lurus ning tengahna jahanam selebih kene dari obuk lebih tajam dari silet teblecar sekonek langsung masuk ke neraka jahanam. La ilaha illallah. Wah, jembatannya kah tada situng makhluk kecuali pasti lebar dari jembatannya kah. Dari mana Al-Quran? La ilaha illallah. Hatman maqadiyah sebelumnya. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqadiyah. Thumma nunajjil ladzina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala bahwa semua makhluk akan melewati daripada jahanam. Karena posisinya jembatannya kelurus ning bebeun neraka jahanam. Ampun tadi ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa in minkum illa wariduha, tidaklah satu pun di antara kalian kecuali akan melewati jembatan Siratal Mustaqim. Orang yang tak selamat, orang yang zalim, orang yang munafik, iya langsung tak bisa ngelebeti. Ngapa bentar? Bode secepat kilat, bode seketu pematah langsung dapat. Eka sene kala benges warga dari dina jembatan, bode sak jalan arangka, bode sak jalan buru, bode sak jalan ngesot. Beda saya takut nyeting nano boleh nyeting dak jembatan boleh kok takon enggak ngetela apa itu panas boleh panas boleh. Adapun orang yang bagus sakit depan mata langsung ngelebetin jembatan kena beda secepat kilat bet depak tergantung dari amal. Beda saya buru, beda saya jalan, beda saya arangka, beda saya ngesot, beda saya takut. Beda saya takut, jadi abit prosesnya neka. Nah orang-orang yang saya munafik wapir lebot kepi. Wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyah. Pun tadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Tsumma nunajjil ladzina taqau. Nah orang-orang yang bertakwa pas selamatin yang Gusti Allah. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Orang-orang yang zalim tak selamat, pancet, geger ke dalam neraka jahanam neka. Neka punya keterangan neka, lancong, mungkin tadi telok episode ya, tadi telok pertemuan neka lanceng saran ya, neka nerangaki, tadi sifat munafik neka harus ebuang, cek sampai yobu penyakit neka, penyakit munafik neka. Ya, walaupun umatnya Kanjeng Nabi munafik, kita bisa ketinggal Gusti Allah karena orang munafik la yastahiquna ar-ru'yah. Sedangkan kenikmatan di swarga benih bidadari seratin, benih makanan saya lezat, benih minuman saya nikmat, benih pemandangan saya indah. Ru'yatullah. Bisa ketinggal dekat data Allah Subhanahu wa taala. Ku sampeyan sujud, salat 5 waktu, asujud duha, asujud malam, tahajud, asujud. Apa tak endik cita-cita terus ketemu ada saya sujudin tiap malam tiap hari. Ning dunya lah tak bisa ketinggal dekat Gusti Allah, tapi asujud dekat Gusti Allah. Terus dok remuk aku mon ketinggal pemandangan sing nika bisa takjub, air terjun, pemandangan gunung. Pas dok remuk sak kebai air terjun, dok remuk sak kebai gunung ria. Ketinggal matahari begitu indah, begitu luar biasa kekuatan sinar matahari. Ketinggal rembulan begitu indah memukau, rembulan. Lautan, pantai, dek remes sak kebai kabir kira-kira. Dek remes ketinggal dek sak kebai se pencipta nakabi nika. Ketinggal pantai tai pantayan. Ketinggal gunung camping, mendaki gunung Himalaya. Terus dek remes. Ongke ke gunung gelar, ongke ke masjid tak gelar. Jadi hiburna benih sujud. Hibur naria bene senyiptaaki gunung, bene senyiptaaki tasik,
pemandangan. Tapi ciptaan saya kagum. Mestinya orang ini kan kagum deh orang penciptaan. Sampean ketinggal bangunan se mewah, bangunan se luar biasa bagus. Mestinya orang ini mau cerdas Pak. Mikir, siapa saya bangun dia? Cek hebat, siapa arsitek? Siapa tukang? Mak bisa bangunan luar biasa menakjubkan kok tak toman ngetelak bangunan seindah sebagus pernah kadere. Jadi ngaki dari yado, dari budi, dari kanan, dari kiri nyari sempurna. Pas pakuah, dok ngapa kira-kira orang yang sak kebair? Berarti sehebat kan benih bangunan. Tapi sak kebair bangunan sampean ketinggal mata sampean ketinggal Gunung Bromo entar kapi apa perlu nyongok kawah okos nyongok gunung mata gawe dek sak kebe gunung dek Allah Subhanahu wa taala cek rubene angsil solapan bene oleh nasim salasim abrakadabra bede senyiptake Gusti Allah nang tasik dadi memandang tasik neng air terjun gawo de air terjun pas bila si gawo de pangeran kulit sampean de pangeran tak gawo de bangunono gawo tapi de sakebe tak gawo kan aneh mesti orang ini kan lebih gawo ajeling genteng ku gendeng tak pusen ajeling genteng pas de remes sakebe ajeling coba ngelenyer ngota tapi orang rebai kebe na pangeran tak kena ngecacat bersak kebe ya masih pulang bunter deh aja tak kena nyacatan kebina manusia kebina pangeran berarti nyacat desa kebe Gusti Allah menegawok ngucap subhanallah ngetelak ring tak kuat masya Allah tak kuat apa tuileng masya Allah husnal hitam Gus bagus yang jeleng benekho tapi hak mun husnul khitam kho berarti bagus pungkasna mun husnul hitam Gus bagus reng hitam reng jeleng oh masya Allah cek jeleng tak kuat ku ajeling reng se mapan subhanallah indah subhanallah ya cek kebeda maksiat ya subhanallah cantiknya subhanallah bodinya. Jadi orang-orang munafik tadi hak waku bisa ketinggal Gusti Allah. Buang sifat munafik tak kenceng apa aja. Ada sifat orang munafik. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Orang-orang munafik ning mun salat berat. Lamun tikir segundi tikir. Engan segone banyak lopana. Are munafik nih. Nah, saya kebatiraki dari hadhil ummah nika munafiquha. Lamun re munafik tak bisa ketinggal dekat Gusti Allah walaupun bi Gusti Allah esapa yentare tetapi Allah taala tak menampakkan adzat. Karena reng munafik. Jadi mata sebanyak dosa rek aku tak bisa memandang dekat zat Allah Subhanahu wa taala. Haramaki beda penghalang untuk bisa ketinggal dekat zat Allah Subhanahu wa taala. Taib. Nah, nikah akhirat jembatan kayak pasang neng tengah jahanam baru lebat kapi di antara para nabi dan para utusan insyaallah terang akilaku. Nah, fa awwalu man yajuzu fa akunu awwala man yajuzu minar rusul bi ummatihi wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli afdala salatin ala sayyidina Muhammadin وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة لقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل
على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا مع للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نهضى بالخير ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشل من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل شرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وبن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خالي عقسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجوه أبو بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم كتب الرباني سنة الشيخ عبد القادر الجيلاني وسنة الشاذلي والإمام النووي والإمام السدي والإمام زين الدين المالي والمالباري والإمام ابن حجر العسقلاني والإمام القسطلاني وصولي إمام ركود بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس ثم إلى روحي قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر ثم إلى روحي قطب شمس البلاد الحبيب عبد الله الحداد حبيب بن الحبشي قطب الملي الحبيب الحبشي مقدم الثاني عبد الرحمن السقا وأولاده عمر مضر وإخوانه ثم الحبيب عبد القادر مجد الحبيب العلام محمد بن علوي بن عباس الملك وأخي عباس الملكي ثم صاحب الحول الحبيب علي كويتان وأصول الحبشي وأصول المغرب الحبيب أبو بكر قرسي وأبي شبوت وبوتي والحبيب عبد الله الحداد بنين والحبيب حسن بهر والحبيب جعفر بن شيخنا سيقا والحبيب هادي بن بكر بن سالم والحبيب عالم سيقا والحبيب عبد القادر مسلم والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن الفقيه والحبيب صالح بن أحمد التنگ وسلم حامد الهادي الحامد ووصول مغفر ثم إلى والحبيب هادي بن عبد الله الهدار ومحمد الهدار ووصول مغفر ثم إلى روحي هاجي جاسم نور سالم وزوجتي وكجي هاشم رافي وزوجتي ووصولهما وفرهما ومن انتسب إليهما ثم إلى ركي عبد الله محسن بن هاشم رافي وصيبه وزوجتي وأصول وفر ثم إلى روح صبي هذا المقام الجاد عبد الله وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجاتي في الجنة أن الله يتغشم برحمة والمغفر اسم الجنة أن الله يعلي درجاتي في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله غشم برحمة والمسلم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خدمة وعافية نغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي مرضا وضي حاجة وحاجة المسلمين أن يسير كل أمور مرد الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة إياك نستعين ونستغفرك آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين.